My country people, na wa o. The things wey we come dey see these days, we no know whether na the sign of the end time. Why we say so? Because we no really dey get wetin dey happen from the horse mouth again. Right about now, Chacha Eke, e don confirm break up as she take down the photo of her husband from her social media page. Good morning, good afternoon, and good evening, my people. I greet una according to the time and the location, depending on where una dey listen to us from today. If na the first time you dey come across this news channel, make you click the like button, make you subscribe, and turn on the notification bell so that whenever we drop stories like this, una go dey among the first set of people wey go dey notified. If you be returning subscriber, I say may God bless you. Thank you for sticking with us. We do not take your subscription for granted. That's why I throway salute give all of una. Guys, make una recall say a couple of days ago, we make video about Nollywood actress, that black ebony beauty wey be Chacha Eke Fanny, say she announce the end of her marriage to her husband when she take drop some caption say e better say make she walk out with her life than to walk out as a corpse. That na the one we drop. And we let una know for that one say this news this time, we no know if na real, based on say the first time when she announce the breakup, she come outside come talk say na bipolar na im dey worry her. Say bipolar dey real. Say but people for Africa, dem no believe say bipolar dey real. Say Africans, dem dey underestimate bipolar. That na wetin she come outside come talk. Right now, a couple of hours ago, this Nollywood movie star, wey I dey call the Black Ebony Beauty, wey be Chacha Eke, e go her Instagram page, go remove all the pictures wey be say she and her husband dey. Remember say this couple, dem marry for the year 2013, and recently dem mark their 9 years marriage anniversary for on the 1st of June, and their union dey blessed with four children. When you go through her Instagram page now, you go notice say her husband picture, e no dey visible for her page again. This one include the one wey be say her husband and the children dem dey. Make I drop the screenshot below so that you go confirm say her husband picture dem no longer dey for her page. Inside the recent one wey be say she use take announce the marriage, say the marriage don crash, wey be say she tag an old photo, e no even still dey inside. Make we recall say sometime for 2020, the actress still come outside for social media to come announce. Na im be the one wey I dey tell una that time say she talk say na bipolar. Guys, all these things dey keep us dey wonder based on say we no come truly know now, because our sister own wey be Genevieve, different different white things na im come inside. When she dey draw, dey write, people come dey talk say Genevieve, e don dey run kolo, say e don dey run kolo mental. Now, this Chacha Eke own so, should we call it bipolar or wetin? If una dey follow me up, una go understand where I dey come from, say we no really understand. We no know wetin to talk inside. Based on say, if we talk now say she truly dey end the marriage, and she come come out again after some days, come put say the bipolar don start, what should we say? And now, she put am for that first one wey we read give una yesterday, say e better say make she comot. Go redrop the video again, make una see am. Because say for that first video, she talk say she's living with her life, that she's done with her marriage, that we will hear her story. That na the thing wey be say she come outside come talk that time. And after a while again, na she herself still come debunk the news again. She come even do some movies. I go write the name of the movies. One of the movie na I don forget the name, but before I go post this video, I go upload am. Wey be say she take act, take pour hot water for somebody body, and at the end of that movie, dem come put say bipolar is real, that this movie is dedicated to those who are having bipolar disorder in Africa. And she come dey the hospital, still make that video to come tell us, talk say na bipolar dey worry her. So guys, now for this matter, that lady wey be say na self-acclaimed relationship expert, wey dem dey call Blessing CEO, she call herself the therapist, the relationship therapist and expert, but all of us know her to be Okoro Blessing Nkiruka, but we dey call her Blessing CEO. She talk say Shasha Eke decision to end her marriage, wey be say e don dey fly around the movie for some time now, e say e understand why. But e say, however, e send her love to Chacha, and e talk say e know say Chacha dey suffer but dey smile. E say e further encourage her say make people leave her to express how she feel. Say if the marriage no dey work for them, say there is no shame in surviving. Say make the actress make e work out. E say because dem go always say, "Mind your business, love and light," na wetin people dey talk. But e don encourage am. E say e know say Shasha dey suffer and dey smile. Say but the crazy thing about abuse be say, after making a FOO1, which is una know na, we no wan call the name. When after you don make that FOOL out of yourself, you go still face reality. E say make e stop to dey play himself. E say e dey okay to work out when you know say the things no dey work out again. E say based on say shame no dey for you to survive. Guys, this girl, so make I upload this one when she drop. Make I read the full one. E say, "Love and light, Chacha. We in the house knew you were suffering and smiling. The crazy thing about abuse is that after making a FOOL out of yourself, you will still face reality. Stop playing yourself. It is okay to walk away. It is not working. Okay, it is okay to walk away when it is not working. No shame in surviving." So guys, make una tell us wetin una think about this video. Make una drop una comment so that she go dey encouraged with una comment. We go see una again for our next video. Bye.